Léif Leit, ech wëll Iech vu ganzen Häerzen e schéint Chrëschtfescht wënschen. Lo sot der Iech, e schéine Chrëschtdag? Ma wéi ass dat méiglech? E Chrëschtdag, dee ganz aneschters ass. E Chrëschtdag, wou een eleng ass. E Chrëschtdag, wou een Angscht huet. E Chrëschtdag, wou et däischter ass. Mee vläicht ass et déi Chance, fir de Sënn vu Chrëschtdag nees nei ze entdecken. E romantesche Chrëschtdag gëtt et jo am Fong geholl scho laang net méi. Mer hunn dee romantesche Chrëschtdag futti gemeet mat Chrëschtdagskitsch. Mer hunn e futti gemeet mat eis Manéier alles ze consomméieren. A lo sti mer do wéi Kanner den hir Spillsaache futti sinn. Awer Chrëschtdag ass do. Chrëschtdag, d'Gebuert vu Jesus Christus. An ech giff iech gären e klenge Moment zesumme mat den Hierte proposéieren. Déi Hierten um Feld, do war et kal, do war et däischter, do war et net kamoud. Do huet een all déi negativ Säite vum Liewe gespiert. Si an der Nuecht zu Bethlehem a mir an eiser Nuecht zu Lëtzebuerg, der Nuecht vum Covid, der Nuecht vum Virus, deen net nëmmen e Virus ass, dee krank mécht an deen dout mécht, mee och e Virus, dee mécht, dass een eleng ass, e Virus, dee mécht, dass ee sech ganz unni Hoffnung virkënnt, e Virus, dee Langweil bréngt, e Virus, deen Angscht bréngt, e Virus, deen isoléiert. Jo, mee an hirer Nuecht, do konnten d'Hierten déi Erfarung vu Gott maachen, dass souzesoen den Himmel opgaangen ass, dass se d'Herrlechkeet vum Herrgott gesinn hunn an dass se eng Botschaft kruten, dass Gott Mënsch ginn ass a Jesus Christus, dass si kënnen dat mënschgewuerte Wuert Gottes besiche goen. Si gi geschéckt, si kréien eng Missioun. An hei do, déi Kärelen, déi Hierten, déi gleewen dir Botschaft. Dee kuerze Moment vu Gotteserfarung ass hinnen duergaangen, fir hiert Liewen nei ze orientéieren. Si ginn op d'Sich a si fannen de Jesus mat senger Mamm, mam Jousef, an der selwechter Aarmut, an der selwechter Einfachheet. Si erkennen, dass Gott net nëmme Mënsch ginn ass, mee Mënsch ginn ass wéi si, mat Begrenzung, an der Nuecht, mat sou villen negativen Erfarunge ronderëm déi Gebuert. An da knéie se nidder. Si erkennen d'Gréisst vum Herrgott, deen net derfir zeréckgeschéckt ass, fir Mënsch ze ginn, fir sech erofzeloossen. Si erkennen, dass hiert ganzt Liewen domat verännert ass. Wéi schéi wier et, wann och mir eis op de Wee maachen, wa mir och dee Gott vu Chrëschtdag siche géifen. Vläicht ass et de Gott vun eiser Kandheet, dee mer duerno verluer hunn, dee Gott, dee mer am Däischtere fannen, dee Gott, dee Liicht an eis Däischtert bréngt. An wann e klengt Liicht do ass, dann ass Däischtert net méi eppes, wat ee fäerte muss, da gëtt Däischtert heemeleg. An da kënne mer déi Däischtert vun eisem eegene Liewe bewunnen. Jo, ech wënschen iech wierklech Chrëschtdag, dass dir Christus, d'Wuert Gottes, wat Mënsch ginn ass, kënnt begéinen, dass der hie kënnt ukucken, dass der Freed a Fridde vun him kritt. An dann ass och eis Nuecht verännert. Dir léif Leit, ech wënschen Iech vu ganzem Häerz e wonnerschéint Chrëschtfest a bleift gesond.